I can't believe this rain. It's pouring. I'm drenched. I'm sopping wet. It's crazy. 英語で何かを強調気味で言いたいんであれば、it は it is になる。I'm は I am になる。can't は cannot になる。そう、強調気味ではっきりと一つ一つ短くしないで言うんです。こんな感じです。I cannot believe this rain. I am drenched. It is pouring.